Laulame hääled lahti, eks ole. Täna ei ole üks mu kõige paremaid päevi välimuselt. Pole olnud nagu mingi viimast 2 nädalat juba. Aga ma loodan, et te suudate sellest mööda vaadata ja seda videot siiski nautida. Täna on 14. september, laupäev, ametlikult septembri 2. nädala lõpp. Põhjus, miks me kanname neid atribuute siin täna, on, sest on olnud raske hommik. Ütleme nii, et tegelikult rasked viimased 5 päeva. Kolmapäeval jäin ma haigeks. Ma tean, suht traagiline sündmus. Ei juhtu väga tihti, aga kui juhtub, siis on nagu out. Olin kodus haige, ma vihkan seda sellepärast, et kui ma olen haige, okei, esimest 2 päeva on nagu rõve, sest ma tõesti olen haige siis. Aga peale seda, nagu kui erestuna läheb veidike paremaks, aga sa ei jaksa koolist erat päeva olla, siis sellised lamad kodus vahid lakke ja lähed hulluks, nagu minagi. Ma olen nagu veidike tervenemas, treeni ma still ei saa minna, muidu ma oleks läinud täna, aga ma ei saa still minna sellepärast, et noh, treeni on see, kuidas ma haigeks jäin. Läksin jõuks, jooksin 5 kilomeetrit, järgmine päev olin haige, no mis ma oskan öelda selle kohta. Aga, jumal olgu tänatud, olen ma piisavalt terve, et filmida teile üks video, sellepärast, et ma olen umbes suve alguses saadik, põhimõtteliselt iga pühapäev uploadin, olen väga uhke selle üle ja üritan seda nüüd ka jätkata. Ja kuna ma igatsen täiega vlogimist, sellepärast, et tava videoideid mul list ei tule, siis ma otsustasin, et ma teen midagi huvitavat selle vlogi jaoks. Kuna ma olen olnud siin haige, eks ole, väga keeruline on olnud, olen üritanud siin haigusega hakkama saada, siis me teeme self-care päeva. Umbes nagu päev ise endale või midagi sellist. Sellepärast, et järgmine nädal pean ma olema koolis uuesti valmis võtma uut nädalat vastu täie energiaga. Ma ei ole teinud full listi, sest ma teha tahan, aga mul on paar ideed varuks. Mul oli plaan teha chill pannkoogi hommik, eks süüa pannkooke värksärki. Ja siis kirjutati mulle, et Maria, me võtame su kell 11. Maria, me võtame su kell 11 peale, me läheme brunchile. Ilmselgelt esimene asi meie brunchiks on veidika parem outfit, sellepärast, et nii ei võeta meid kuskile sisse. Nii et on aeg hakata valima, okei. Okay. Mu kaamera white balance on olnud off juba nii kaua ja tänu sellel on kõik klipid väga naljakad. Aga otsustasin, et tänase outfiti tahame me panna ringlema ümber kas nende pükste. Vaata tähele, ma olen isegi mida voodi ära teinud selle video jaoks. Ärme vaata neid 2 rätikut ja salfakapakki seal, aga vaatame lihtsalt seda voodit. Ma tean, suht impressive. Või teiseks valikuks on need püksid, sest hiljuti need on olnud 2 mu lemmik paare pükse. Ütleme nii, et küsimus on, kummaga ma pigem brunchile läheksin. Ausalt öeldes, need on nagu nii palju ebamugavamad kui need, aga neid ma olen jällegi nii palju kannud, aga need on siiski nii mugavad. Need on reaast kõige pehmemast materjast, need on reservedist, need on Stradivariusest. Kui keegi tahab teada. Okei, okay, choose your player time. Kommenteerige alla, mis te arvata, kummad püksid ma võtan. Ma ise ka ei tea. Nii et, pakkuge teie. See on üks litest brunch outfit, if you ask me. Ma ei tea, kas te näete, aga mul on minu reservedi, siuksed pläädruudulised püksid, mida ma ei saa koolis kanda, need ma kannan neid iga vaba hetk, sellepärast ma arvastan neid pükse. See on tavaline turtleneck, mis tegelikult on kõrge turtleneck, aga ma ei saa ta kanda kõrgena, sellepärast, et ta nagu poob. Plus, mul ei ole nagu väga tugeva jawline, nii et see on lihtsalt paks välja. Nii et me üritame väitida seda. Siin peal on minu tagi, mis on River Islandist, ja siin on kott, mis on Stradivariusest. Söömise koha pealt üritan ma täna leida mingit tervislikku kombot selle vahel, et nagu treat yourself, söö pannkooke, aga samas nagu self-care ja ära ennast nagu õhupalliks söö. Ütleme nii, et self-care alla käib ka see, et ma hoolin enda enesehinnangust, mis tähendab, et ma hoolin enda näonahast, sest sellest sõltub mu enesehinnang ja sellest, et ma hooliksin enda näonahast, pean ma jooma vett. Okei, kuna ma ei ole seda videot väga palju ette valmistanud, siis ma mõtlesin, et võiks teha listi, mida ma tahan. Siis ma mõtlesin, et võiks teha listi, mida me täna tahame teha. See on ainus viis, kuidas ma asju elus tehtud saan, on siis kui ma teen listi. Tore hommik! See sai tehtud, mul oli suhteliselt tore hommik. Brunch! Soovitada olla tervislik toit, aga me teame, et seda ei juhtu. Nii, mida ma veel tahan teha? Ma tean, ma tahan õhtul minna vanni. Ma kirjutan õhtul vanni. Ma tahan smuutit teha lõunaks, sest see on nagu asi, mida ma muidu ei viitsi kunagi teha. Vaatage, asi on selles, et osade jaoks on self-care day siuke, et te ei tee mitte midagi. Nagu, et lihtsalt chillivad, teevad nagu
teevadki mitte midagi, aga neid päevi mul juba oli päris mitu tükki, kuna ma olin haige, nii et nüüd ma tahaks teha selline self-care date, et ma saan nagu tehtud asjad, mida ma tahan teha, et ma ei tee midagi vastu tahtmist, aga samas nagu, et ma ikkagi olen produktiivne, sest kui ma ei ole, siis see on suht kohutav, sellepärast, et siis langeb mu enese hinnang, ma tunnen ennast nagu halvasti, nii et minu jaoks self-care on olla ka produktiivne. Oh, vastasin ise enda küsimusele. Ma kirjutan siia, et ma monteeriks enda video, mis läheb oma üles. Loen Khloe Kardashiani raamatut. Mart, ma päeva jooksul võib-olla lisan siia, ma peaks veits võib-olla researchi tegema, googeldama, mida inimesed teevad enda self-care laupäevadel. Ma nüüd lähen sööma. Brunchil võrdub käidud. Nii juhtub, kui te olete nagu mina ja olete see inimene, kes on mingi, ma nüüd otsustan, et ma nüüd olen terve. Ja ma läksin brunchile ja me jäime teed ja ma väsisin nii ära. Ma tulin koju, poleks uuesti kõik pea valutama, kõik nagu jant hakkas algusest peale. No ma olen nii väsinud, et nagu mina ei tea, mis selles self-care päevast praegu välja tuleb. Nii et ma nüüd lähen teen uinaku. Kui läheb hästi ja see aitab, siis me taheme minna õhtul Lauraga teisse osa vaatama kinno. Ma rääsin just video algus ütsin, et minu tüüpi self-care day ei ole see, kus ma mitte midagi ei tee ja siin ma olen tegemas absoluutselt mitte midagi ja reaalist hakkan Luciferi vaatama ja magama. Hea tööd! No nii, ütleks, et üks paks uinak, jääkohvi ja mõned matemaatik ülesanded hiljem olen ma tagasi veidiga parema tujuga. Ütleme nii, et ega mu tervise on kõige parem ei ole, aga ma vannun, ma ei suutnud praegu magada, lihtsalt mul ei tulnud nagu und. Mul nagu oli pool uinak. Ta oli nagu pool paks uinak, sest ma lamasin nii kaua, aga lihtsalt ei maganud kordagi korralikult. Avatsin Netflixi. Nüüd aga otsusin ma, et minu self-care day ei ole läbi. Ja üks asja, mida mulle meeletult meeldib teha, kui ma väldin kohustusi, on minna kinno. See on reaalselt parim asi, mida teha, kui sa ei taha teha muid asju, mida sa tegema pead. Mina ja Laura lähme It Chapter 2 vaatama, mis esimene osa mulle täiega meeldis. Mulle meeldis, et ta on nagu miks õudukast ja naljakast filmist. Ta oli päris hästi tehtud. Ja teine osa on 3 tundi. Ma ei teanud, et see on nii pikk. Ainus nii pikk film, mida ma olen vaatamas käinud, on Tõde ja õigus, milleks ma olin mentaalselt väga valmistunud. Aga ma ei ole kindel, kas mulle jagub nagu jaksu 3 tundi vaadata nagu õudusfilmi. Eks näis, kui õudus on. Ma tegin nagu väikse switchi, ma tavaliselt mom jeans enam väga ei kanna. Lihtsalt sellepärast, et esiteks mom jeansid ei fiti mulle väga hästi. Nagu ütleme nii, et see outfit teeb kõike muud, kui komplementeerib mu figuuri. Aga mul on täiega mingi comfy vibe. Ja siis ma panin siukse suure kampsuni, mille ma ostsin mega ammu minu mõelest Pull&Bearist. Nagu reaalselt ma isegi ei tea enam mitu hooaega tagasi. Aga see on mul lemmik kampsun. Ja siis see sama kott ja nagu mul on tunne, et nende mom jeansidega ta matchib suht nunnult või nagu tšüke veits fat trying to hide my food baby outfit. Tosin küsitud, kas sa mäletad esimest filmi, kas sulle meeldis see või nagu mis sa ootad selle? Sa ikka tead, et see on 3 tundi, eks? Jah, absoluutselt. Suht pressing. Ei mäleta esimest ega... Ma ei tea. Ma ei saa aru, kuidas sa nõus oled tulema, ausalt öeldes? See on arstid nagu paljud nagu... Et kõik ütlevad, et sa pidi hea olema või? No, ma lähen ainult see pärast, et mulle Essa film meeldis. Aga ma isegi ei tea, kas see on samad näitlejad või? Kas Essas oli? Ja seal oli see William mingi Franklin. Oota, aga kas samad näitlejad on või ei ole? Ei ole, vanemad inimesed. Oota, see on kahju, sest ma tahaks Finn Wolfhardi seal uuesti reha. Me kõik saame. Tervist, mina olen tagasi. Enne kui ma alustan, fun fact, meil toodi uus lamp. Ma ei ole kindel, kuidas ma tunnen ennast, ning et andke teada, kas teie mõelest on see nagu cool industrial stiil või nagu imeliku tussid rippuvad laest alla stiil. Ma näitan teile paremini. Okei, siit on praegu sassis, aga muidu see on nagu siuke. Ta on täpselt samasugune nagu neelambid seal, aga nagu... Ei, tegelikult äkki see on cool. Ma ei tea, lihtsalt öelge, et see on cool, et mul poleks imelik. Aitäh teile. On möödunud mõningad päevad. Täna on 20. september viimati. Ma vlogisin vist nagu eelmise nädala lõpus. That's what happens kooli ajal. Mitte midagi. Happens. Reaalselt nagu mitte midagi ei juhtu, nii et mul pole mitte midagi teine jätta. Jõudsin just tagasi loodusklassist. Kui keegi on uus siin kanalil, siis meie koolis käivad nagu klassid, gümnaasiumis nagu kõik lennud, 2 korda aastas loodusklassis. Ja kevadel on trükkudel tulemas ellujäämine, mis nagu, kui see kunagi kätte jõuab, siis ma räägin teile sellest, aga see on nagu hästi karm ja raske füüsiliselt, mentaalselt, nagu see on hästi keeruline kogemus. Nii et sellele vastutasuks tehti meile sügise loodusklassi rukudele mega chill. Me reaalselt käisime
Paunkylän mingis puhkekeskuses ja me tegime joogat ja meil oli mingi näitlemiskursus ja me käisime saunas ja me tegime näomaske ja me magasime ja see oli kõige chillimas üldse. Ja Barbara tuleb täna nagu nädalavahetuseks minu juurde, ta jõuab õhtul hiljem. Ja me lähme ka shoppama, nii et kui teil veab, siis äkki te saate selle vlogi lõpus mini hauli, kui ma leian midagi. Ideaal oleks leida mingid sügisesi asju. Üks asja, mis ma asus tellisin, oli nagu blazer ka, mida mul oleks kooli tarvis. Nagu, ma ei tea, kuidas blazer on eesti keeles. See pole nagu päris pintsak, ta on rohkem siuke nagu fancy jak või nii. Ja lisaks sellele tegin ma reaalselt täna kõike lollima valiku, ma pesin ära juuksed, aga unusin ära, et ma tahan minna täna trenni, nii et... Ja palju siis sellest. Hei! Olge! Ma teadsin, et ainus asi, mis selle vlogi võib päästa, on clothing haul. Nii et nagu Maria käis, kulutas raha, self-care, gone wrong, haul. Ma ostsin Bershkast sellise blazeri. Ma ei taha sellest try on hauli teha, sest mul on väga kiire selle video ülesaamisega, aga see on põhimõtteliselt siukene suhteliselt tavaline pintsak, jakk, blazer, ma ei tea, kuidas blazer eesti keeles nagu on, lihtsalt ongi siuke fancy jakk. Sest mul on tunne, et viimasel ajal mul on rohkem üritsi, kus mul on vaja nagu natuke normaalsem välja näha ja ma ei saa igale poole pusjaga minna. Nii et kooliks ma tellisin kaasusest siukse nagu musta värvi, aga ma mõtlesin, et ma tahaks mingi siukest veits ägedamat. Ainus naljakas asi on, et siin on nagu siuke imelik õmblus ja siis ma käisin täna poes ja kõikidel oli siuke imelik õmblus. Nii et nagu kaugelt seda vist õnneks väga polema näha. Ja see oli 30 eurot, aga vähemalt hetkel tundub, et oli väärt seda, sest mul ei ole peaaegu üldse sellised asju. Siis ostsin ma endale lõpuks ometi normaalse piini. Oi, mu juuksed olid nii imelikud, miks ta mulle ei öelnud, Jesus Christ, nagu. Nagu mul ei ole palju normaalsed piinisid ja mul on üks hall, mis on Laura oma kuskilt ostetud, aga see on liiga suur. Ja ma tahasin halli enda oma, sest ma tahasin oma piinid, millega see sügis käia, sest ma vahesti jätsin mütsi kandmata, sest Laura läks sellega ja siis ma mõtlesin, et äkki nagu oma piini tuleks kasuks. Plus ma ei tahan tegi väga kallist, ma ostin selle HM-ist 8 euri eest. Suht decent! Ma ei oska midagi selle kohta halba öelda. Siis, kui te mäletate, siis ühes eelmises haulis ma ostin Stradivariusest mega ägedad püksid. Aga nende see super skinny fit sobib mulle, kui see on siuksest õhemast materjalist. Ja ma leidsin samasuguse fitiga püksid, aga teise mustriga. Need valged on ilusad, aga alati sügisega, nagu need kõigega ei sobi. Nii et ma ostin samasugused. Aga reaalselt vastupidise mustriga. Need on nagu tumedad valged riibuga, mis on nagu alternatiiv mustadele teksadele, sest ma kannan enda mustusid teksasid nagu nii koolis iga päev peaaegu ja ma ei taha neid nagu liiga kiiresti läbi kulutada. Aga need olid ka 20 eurot nagu need eelmised püksid. Need eelmised on päris hästi vastupidanud ka mul, nii et ma mõtsin, et see on lahe jällegi, kui ma kuskile minema pean, sest mul on tunne, et nagu talveriidid ma kunagi väga palju mingid fashion nii-öelda asju ei osta, lihtsalt sellepärast, et ma olen mingi oma talvel nii kunigi näinud koolis. Aga nagu tegelikult on talvel ka nii palju nagu olukordi, kus ma võiksin kanda midagi muud peale mustade teksade ja mingisuguse adi sweatshirti, nii et äkki ma saan enda fashion stiili veidiga arendada sellega. Ma ostsin Stradivariusest kõrvarõngad. Ja siit on paar kõrvarõngaid lihtsalt kadunud. Ma ostsin sellise komplekti neid väiksid kõrvarõngaid, mida Laura ostis hästi sarnase ja ma laenasin talt mingeid. Ja mul täiega meeldivad need, sest need on kõik siukesed minimalistlikud, mis mulle meeldivad, aga hõbedased. Sest mul on enamus ühtivad hõbedased. Okei, ma kannan kulda hõbedad koos, don't judge me, aga kõrvarõngad meeldivad hõbedased. Ja need on kõik siukesed väike detail, mis lisab outfiti. Ja siin on need kaks tükki, need on kadunud. Ja seal kõrval, kummuti peal, on need seda nii-öelda kaks kummist tagust väga korrapäraselt seal kõrval. Ma ei tea, kus need on. Äkki Laura laenas teid mult juba, mis nagu kui laenas, siis I'm mad. Ja kuna mul on siin veel kaks auku ka, siis nagu siin on mingid pisiks, mida sinna lisada. Ja need olid 6 eurot. Ja mulle täiega meeldivad need. Need lihtsalt lisavad nii palju juurde. Ja nüüd ma lähen Donald koruselt enda viimase asja minu haulist, mis on kõige mu lemmikum. Mis on minu kõige lemmikum. Vahemärkus, Laura tõepoolest varastas neid. Ma juba teadsin seda nii, et nothing new. Nii, siis ostsin ma Pull & Bearist. Ta on nagu selline beige, siuke parka jope muudi asi. Esiteks ta on beige värvi, mis mulle täiega meeldib. Teiseks ta on seda vihmamantli materjal, mis on minu mõelest üli ilus ja siuke cozy. Mitte väga praktiline, sest siin on juba mitu plekki.
niin tarvitse olla niin rumalat kuin minä. Okay. Siis on tarjassa tsykä paks. Mä käsin tänne uudestaan, tänään oli minkin 90 graadia ja suht kova tuul. Niin päris kylmä oli aikana, kun se kerä hoiti soojasta. Niin siitä karvaana ei siitä alettu niinku vuotrikään. Ja sen 45 eurot, ja mä mõtsin, että niinku, mä olin siuksessa vanhuusessa, kun mä enää ei kasvaa massiivselt, niin että mä voin rohkem jakkeen täällä osta. Sen pärast, että mä, niinku, mä vihkan sitä, että talvella mä voin käymään yhä sama joppäka. Terve nagu aeg. Ja see ongi teist hooaega järjest, ma üritan nagu osta mingeid muid alternatiive, nagu jakke ja jopesid, mis ei ole väga kallid, aga mida ma saaks nagu vahetada oma vahel, et ma ei peaks kogu aeg samad riietega käima. Nii et see oli minu haul, loodan, et teile meeldis. Polnud võibolla kõige sisukam, aga annan teile teada, et peagi hakkan ma enda tuba nagu redekoreitima ja andki teada, mida te seal videos näha tahaksite, kas nagu ainult room tour'i või mingit hauli, kus ma asju ossin või kui põhjalikult või nii, võite kommentaarides mu Insta stories teada anda ja ma loodan, et teie meeldis video, kui meeldis, unustage seda likeida ning näeme teiega juba järgmisel nädalal uue videoga. Tchau!